Патшалӑх Канашне янӑ ҫырура палӑртнӑ тӗллевсенчен пӗри пурнӑҫа кӗме пуҫланӑ тесен те юрать. Ҫӗнӗ Шупашкарти Строитель урамӗнче пая кӗрсе ҫурт тӑвакансем тинех хӑйсен хваттерӗсене куҫӗҫ. Кӗтнӗ учӗсене вӗсене савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура республика Пуҫлӑхӗ пачӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти строительсен урамӗнчи нумай хваттерлӗ улттӑмӗш ҫурта «Ортехстрой» компани 2015-мӗш ҫултах тума пуҫланӑ. Планпа килӗшӳллӗн ӑна 17-мӗш ҫулта хута ямалла пулнӑ. Анчах та ӗҫ вӑраха кайнӑ. 2019-мӗш ҫулта вара чарӑнсах ларнӑ. Тепӗр ҫултан ку объекта ятарлӑ реестра кӗртнӗ. Нушаллӑ ҫурта СМУ 60 пӗрлешӳ туса пӗтерме килӗшнӗ. Иртнӗ ҫул пуҫламӑшӗнче объектра ӗҫ шавӗ илтӗнме пуҫланӑ. Халӗ вӑл тинех хатӗр. Ку ҫуртра 93 ҫын пая кӗрсе хваттер туяннӑ. Пуш уйӑхӗн вӗҫӗччен вӗсем ҫӗнӗ килӗсене куҫма пултарӗҫ. Хула администрацийӗ кунта ҫавӑн пекех ултӑ хваттер тӑлӑхсем валли, тепӗр иккӗшне нумай ачаллӑ Амуровсен ҫемйи валли пӑхса хунӑ. Пилӗк ачаллӑскерсем ку таранччен общежитире пурӑннӑ. Халӗ вӗсен тинех ҫутӑ та хӑтлӑ кӗтес пулать. Унта пурин валли те вырӑн ҫитет. Пирӗн тӗп тӗллев чӑн малтанах ӗнтӗ ҫак сироттасене тата нумай ачаллӑ ҫемьесене кӗскерех вӑхӑтра ӗнтӗ патшалӑх сӑмах панӑ май хваттерсемпе тивӗҫтерсе вӗсене хӑтлӑ условисем туса парасси. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе малалла татах та хастартарах пурнӑҫа кӗртсе пырӑпӑр. Пирӗн, ман шутпа, Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ хушнипе те вӑл тӗрлӗ енлӗ пулӑшу мелӗсем пире парса пынипе ҫакӑн пек пултарулӑхсем нумайланса пыраҫҫӗ. Хальхи куна ӗнтӗ пирӗн улталаннӑ ҫынсене пулӑшмалли ӗҫ малалла пырать. Иртнӗ ҫулпа хальхи куна таваштасан ӗнтӗ ҫак ҫуртсен хутшӑвӗ ӗнтӗ икӗ хут чакрӗ. 16 ҫурт пулнӑ пирӗн пӗлтӗр ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче, халӗ ӗнтӗ сакӑр ҫурта кӑна юлчӗ. Вот, 1700 ҫын хальхи куна хваттер кӗтсе пурӑнать. Халӗ ӗнтӗ эпир малалла ӗҫлетпӗр. Виҫӗ объектпа ӗнтӗ пирӗн федераллӑ фонд укҫипе ҫуртсем хӑҫал ҫӗкленсе пӗтермелле. Пӗр ҫурта ӗнтӗ эпир хӑй вӑйӗпех ҫӗклесе пӗтересшӗн. Тепӗр тӑватӑ ҫуртпа ӗнтӗ халь мӗнле майпа ҫӗклесе пӗтермелли шухӑшсем пыраҫҫӗ. Иртнӗ ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарта строительстви вӑраха кайнӑ виҫӗ объект шутланнӑ. Вӗсенчен пӗри шӑпах ҫак пӳрт. Тепӗр икӗ ҫуртри хваттер хуҫисене компенсаци тӳленӗ. Раҫҫей правительстви пулӑшнипе 255 ҫынна 305 миллион та 600 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫапла вара Ҫӗнӗ Шупашкарта паянхи куна пая кӗрсе улталаннисен прависене туллин хӳтӗленӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Николай Скворцов, Юрий Марков.